Televisa presenta Lo que se viene a continuación. Mi momento ha llegado. ¿Qué me ves? Nada, nada. Más te vale marrana. Una posición cúbito dorsal, que sería la de sentado. Por favor, puede tomar asiento. Le voy a hacer una revisión de auscultación. Primeramente vamos a percutir los focos, que serían subclavicular, y para eso vamos a necesitar el dedo de medio y el dedo índice. El procedimiento consiste en explicarle al paciente que va a ser auscultado y que vamos a escuchar los ruidos pulmonares y que inspira un poquito fuerte. Y hacia atrás, cuando es atrás 33, tienes que hacerle decir.